Noj qab nyob zoo txog rau peb tsoom niam tsoom txiv na. Hnub no zoo siab, yog hnub tim 7 2021 lub 4 hlis ntuj, sij hawm thaum 11 teev. Yog li ntawd, kuv yuav nrhiav lub sij hawm los tham ob peb lo lus rau peb tsoom me nyuam Hmoob tus neeg zoo nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no thiab tus neeg phem. Yog li ntawd, kuv hais tso rau saum huab cua, mas peb cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa Hmoob, noob neej Hmoob nyob rau thoob plaws hauv lub qab ntuj tsis hais txhua lub teb chaws qhov twg qhov chaw na. Yog li ntawd kuv kuj tau hnov lub ntiaj teb no tso qaub ncaug sib tua saum huab cua nruab ntug mas ntau npaum nplooj npaum tsuag los tau muaj plaub tsib xyoo no lawm. Thaum pib muaj cov xov tooj uas tham saum huab cua no ces yeej hnov ua ntu zus los txog rau tam sim no, tus hais li cas los muaj. Tab sis ib txhia hais kuj yeej mloog qhov tseeb qhov yog, mloog qhov phem qhov zoo, hais lo lus zoo thiab lo lus phem ua ke nrog ua ke hauv, tsis hais txhua leej txhua tus. Yeej muaj yuav hais dab tsi los yeej muaj lo lus phem lo lus zoo, tab sis yeej tsis cai cov lus. Tiam sis tus neeg zoo yuav mloog tau lo zoo coj los xav, tsis muaj dab tsi. Yog nws muaj qhov zoo ces nws pab txhawb qhov zoo thiab qhia qhov zoo xwb. Tiam sis tus neeg siab phem siab nyoos lim hiam, tus ntawd luag txawm hais lus muaj feem phem feem zoo los nws yeej mloog tsis tau lo lus zoo los hais, nws tsuas yog mloog tau lo lus phem los hais los tawm tsam rhuav tshem. Yog li ntawd, kuv zoo siab uas ua tsaug rau lub ntuj txiv teb niam thiab niam Paj Saub txiv Yawm Suab, mus rau niam Nkauj Hnub txiv Nraug Hlis Nkauj Ntsuab Nraug Nas, mus rau plaub tug tuam txoov xob uas tswj lub ntiaj teb txoj kev ncaj ncees, tsis hais tus tsiaj txhu mus rau noob neej tus muaj txoj sia, tsis hais pob zeb pob ntoo pob luaj pob av, tus ua txhaum thiab tsis txhaum yuav yog lub ntuj txiav txim. Ntiaj teb hais tias txhaum no los yog tsis txhaum ces lub ntuj yeej tsis tau txiav txim. Ho yog ua txhaum lawm ces txawm hais rau hauv ntiaj teb hais tias tsis txhaum no los yog lub ntuj txiav txim lawm ces yeej txhaum. Dhau li ntawd, yuav zoo siab thov zam txim fij hais txog rau cov tuam txoov zaj uas tswj daim av luaj pua hauv lub ntiaj teb no, tsis pub pob, tsis pub ntais, tsis pub nphau, tsis pub ntxeev rau noob neej noob sim me nyuam Hmoob ntsuag nyob mus rau txhua txhua haiv neeg los yog hu ua tus muaj txoj sia nyob hauv lub ntiaj teb. Yog li ntawd tham thov zam txim na, nyuag yaus tsis yog tub txawg tub ntse, tsis yog tub kawm, los qhuab los qhia los hais tsis yog tub kawm ib lub tsev kawm qhov twg los sawv ntawm qhov tshauv los hais xwb me nyuam Hmoob Ntsuag. Xwb hais tau lo siab lo qis, lo phem lo zoo los thov kom tus neeg zoo mloog kom tau qhov zoo. Tus neeg phem nws ho mloog tsis tau qhov zoo, nws ho mloog qhov phem los ho mloog. Es ua li ntawd na, zoo siab ntau os peb tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Zoo siab heev uas hnub no kuv tseem suav tau ib lub sij hawm los tham peb lo lus rau peb sawv daws nawb. Tseem yuav tshuav no ntau, yog hais tias kuv tham muaj lo lus haum siab, tus neeg zoo ho mloog paub pom txog lawm no los ho nyiam muaj kuv qee nqe lus muaj qhov zoo thiab no los thov tsa tes rau kuv tshooj channel Tswv Huas Lis pab tsa ntiv tes rau kuv thiab, kuv muaj dab tsi los yuav nrog peb tham pem seb puas muaj lo lus zoo rau peb sawv daws ho ua kev xav rau peb txoj kev ua neej thiab. Raws li kuv mloog peb txheej laus tsis muaj cov hais tau lo lus yuav zoo siv lawm na, cov coob muaj leej puav lawm xwb. Peb cov hluas nim no hnub nyoog 50 xyoo los rau 40 30, 20 xyoo no los raws li kuv mloog hais saum huab cua los nyias tsuas yog hais rau nyias feem cuam, tus hais li cas los yeej muaj. Tab sis hais txog yuav los mus sib qhuab ntuas txoj kev sib hlub sib hwm, sib txhawb ntawm sib zam txim ntawm Hmoob lub neej txoj kev ua neej, tsis hais kev dab kev qhua, tsis hais kev ua neej kev sib hlub nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tus hais li cas los yeej muaj, tus hais phem los muaj, tus hais zoo los muaj. Tab sis raws li kuv mloog mas hauv lub ntiaj teb no coob npaum nkaus li cov xuab zeb nram hav dej xwb, tab sis cov los tawm tsam qhov phem thiab qhov zoo no ces yog 100 feem pua no ces yog cov los tawm tsam qhov phem no ces yog 10 feem pua xwb na. Cov tsis hnov paub los tsis hais, pom los tsis ua, zoo los yog luag, phem los yog luag, nyiam ces khaws twj ywm rau hauv lub siab, tsis nyiam ces tsis ua, nyob twj ywm xwb. Tus no tsis phem tsis zoo ib nrab na. Qhov no yog cov coob tshaj plaws, ib feem cuam cov mloog tau seem phem seem zoo, tab sis yog tus neeg zoo yuav teb qhov zoo, txhawb qhov zoo. Qhov no yog ob feem cuam. Ib feem cuam yog tus neeg phem, luag hais yeej muaj ib seem phem ib seem zoo, tab sis nws tsis mloog tau seem zoo, nws yog tus neeg phem. Nws mloog ces nws tsuas yog mloog tau seem phem, vim nws yog tus neeg phem. Txhua yam nws yog tus ua txoj kev phem, ces luag hais muaj los muaj tej lus muaj seem zoo seem phem los nws yeej tsis mloog seem phem los hais los xav hais kom muaj seem phem seem zoo. Nws tsuas yog mloog tau qhov phem ces sawv tawm tsam, ces yog tawm tsam qhov phem xwb. Feem cuam neeg phem yog 10 feem pua no. Tiam sis tsis ua li cas, tsis yog lub ntuj yuam, tsis yog noob neej yuam, tsis yog leej twg yuam. Hauv lub ntiaj teb no, txoj kev phem thiab kev zoo yog nyias ua rau nyias, nyias tshawb rau nyias, nyias khaws rau nyias, nyias tsim rau nyias xwb. Tiam sis lub ntuj yeej feeb txhij txhij txhua txhua, vim yog keeb tiam no lub hauv paus chiv keeb, peb keeb tiam noob neej no los ua neeg vim yog lub hauv paus no yeej pib qhov tsis zoo los lawm. Tus neeg zoo thiaj muab tus nyuj phem tsis zoo no nrog rau peeb neeg uas noob neej no los ua neej. Nim no noob neej yuav khwv zoo npaum twg los thiaj li pheej muaj tus phem li no nrog, muaj tus neeg siab nyoos rov taw tuam ntuj, tsis hais poj niam txiv neej, tus hlob tus yau me nyuam, tsis hais tsiaj txhu noob neej li. Vim txoj kev ua neej los rau tiam no, tus neeg phem mas txawm yog tus me nyuam niam txiv yug rhe tawm plaws hauv niam txiv roj ntsha los los yeej phem tawm tsam niam txiv, yeej tsis pom txog hais tias yog niam txiv yog txiv, lub ntuj yog lub ntuj li. Pom qhov muag nti ua rau qhov ntawd, rua muag tsuas ua zoo li ntawd. Lub hauv paus chiv keeb huam yuaj peb peeb noob neej no raws li nyuag yaus hnov lus dab ntub npau suav los ces yog nyuag yaus muab xav ntawm lub siab lub ntsws, tsis yog ib leej tug twg yuav los hais. Tab sis raws li nyuag yaus ntaus nqi xav hauv lub hlwb hau ces yog lub hauv paus pib no yeej muaj qhov phem lawm. Tus neeg zoo, tus neeg phem uas los pib lub hauv paus zoo li tsob noob qoob noob loo no yeej phem. Ces lub noob cag zoo los yog tus neeg zoo thiaj li muab tej kev phem, los yog niam thiab txiv thiaj li muab qhov phem rau peb los ua neeg rau tiam no. Ces hnub no tus neeg phem no nws lub keeb tiam uas nws los ua noj ua haus rau hauv nws daim teb no los sib txeeb teb ua noj ces tag nws keeb nws qeb nws dua lawm, ces luag yuav muab tej quav nroj quav tsuag, tej me luaj av no laij, yuav muab hlawv, tsis pub kom cov noob qoob noob tsa phem no poob tuaj kaus rau hauv luag daim teb, luag yuav pib cov noob qoob noob tsa zoo no. Raws li nyuag yaus tham li ntiaj teb hais tias ntiaj teb cem, neeg hais tias neeg vwm. Tab sis qhov no yog nyuag yaus kev xav xwb. Tab sis raws li nyuag yaus ntsia tej kev tshwm sim ua vij ua swv ua vij ua npog, thiab muab mloog txog tej lus qub lus ntuj lus sov khawm los ces nyuag yaus ntaus nqi xav tau li ntawd. Mas nej ho nrog xav seb peb tsoom Hmoob txij hnub no mus kom sawv daws tus twg yuav hais dab tsi kom mloog kom tau lawm, kwv tij neej tsa Hmoob txhob lam tau lam cem neeg na. Ho yog tus twg yeej tsis xav ua neeg lawm, ho yog noj txaus hnav txaus lawm, yeej tsis xav ua neeg zoo thiab lawm no los yuav tham li cas los yeej meem tham, yuav hais li cas los yeej meem hais. Es hais rau peb zej tsoom Hmoob, tus neeg zoo kom yeej meem nrhiav qhov zoo thiab khaws qhov zoo xwb, txhob ua neeg phem lawm kwv tij neej tsa Hmoob. Nej cov mus nyob rau sab ntuj, nej mus nyob luag vaj luag tsev, mus nyob luag teb luag chaw, zoo li tus npua luag muab nej coj mus kaw rau hauv nkuaj, los yog zoo li tus nyuj tus twm nej mus nyob hauv luag loog xwb. Luag pub nej noj qhauv los nej noj, luag tsis pub nej noj los nej tau yoo. Nej tsis muaj txoj cai mus phov mus nrhiav ywj nej lub siab lub ntsws. Ua dab tsi thiab hais dab tsi nej yuav tau ua zoo xav. Nej txhob cem cem neeg ntiaj teb no. Nej yuav cem los nej yuav tsum mloog kom tau, nej yuav tawm tsam los nej yuav tsum mloog kom tau feem zoo thiab feem phem, luj kom tau feem zoo thiab feem phem. Tsim nyog hais txij li cas yuav tau hais txij li ntawd xwb. Txawm koj txawm kuv thoob ntiaj teb tham hais rau kwv tij neej tsa Hmoob ntiaj teb los yeej tsis noj leej twg nkaub, tsis tuav leej twg npe. Hais phem thiab hais zoo los yeej tsis raug ib leej twg twg yuav dig muag, los lov ceg, los yuav lov npab, los yog yeej tsis rhuav ntiaj teb no ib lub teb chaws, ib tug nom ib tug tswv qhov twg yuav puas ib tog zus tuaj na. Vim peb lub neej Hmoob no, peb Hmoob tsis yog zoo yeej phem lawm tiag tiag, yeej muaj tus zoo thiab. Tab sis raws los mus rau tiam kees tam sim 21 no, 2021 no mas tawm saum huab cua mas cov neeg phem los mus theev nyom qhov zoo coob tiag tiag lawm thiab na. Raws li nyuag yog mloog saum huab cua mas cov los mus sib tawm tsam saum huab cua, cov phem los mus rhuav tawm tsam cov zoo ces yog feem pua coob tshaj plaws lawm. Mas nyuag yaus thiaj li tau los hais ob peb lo lus li no rau kwv tij neej tsa zej tsoom Hmoob sawv daws kom ua kev xav na. Ho thov zam txim thiab. Mas kwv tij Hmoob, nim no kuv xav hais tias hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib leej twg twg, ib tug neeg twg yuav txawj yuav ntse tshaj plaws li lawm. Koj cem kuv ruam, kuv cem koj ruam, tab sis kuv muab ntsia ces yeej tsis muaj ib tug ntse, yeej tsis muaj ib tug ruam, ib yam nkaus xwb. Tsuas yog muaj tus neeg phem thiab neeg zoo xwb na. Ho ruam thiab ntse xwb ces ib yam nkaus, yeej tsis muaj ib tug ruam ib tug ntse li. Tab sis tus neeg phem thiab neeg zoo mas muaj, raws li nyuag yaus xav. Ho ntse thiab ruam xwb ces tsis muaj ib tug ntse, tsis muaj ib tug ruam kiag. Ntse ib yam, ruam ib yam nkaus. Tus ntse ces yog tus uas mloog tau seem phem thiab seem zoo xwb, tus ntawd ces thiaj ib nyuag paub qab hau thiab thiaj nyob rau qhov hais tias ntse zog thiab zoo. Ho dua li ces yeej yog paub qhov mloog tau qhov phem, paub qhov cem neeg, rhuav neeg, tsis nyiam ces tawm tsam kom zoo siab xwb. Ho yog nyiam ces qhuas xab qhuas xu, tsim nyog muab nyiaj ntxias los muab nyiaj ntxias xwb. raws li nyuag yaus pom thiab raws nyuag yaus xav lauj. Mas yuav hais ua ntej ib nqe li no ob peb khawv li no ntxiv ntawm peb Hmoob kev cai dab qhuas na. Mas raws li nyuag yaus paub thiab hnov li xeev xwm los mas peb yeej yog neeg, hnov tej laus hais tias neeg teev dab, coj dab. No xwb os. Ho kev ntseeg Yexus kev cai tshiab no mas nyuag yaus tsuas yog hnov hais tias yog lwm haiv neeg, yog uas cov neeg Europe, Amelikas, lawv xav xab nam Nplog hais lawv kev cai dab qhuas xwb. Tiam sis peb Hmoob ces txhua txhua tiam los yeej ntxeev siab yeej phem li no na. Yeej lim hiam li no na. Txawm yog yus me tub me nyuam yus yug kiag los yeej rov qab rhuav yus, yeej rov qab txov yus. Txawm yog yus kwv yus tij los yeej rov qab rhuav yus. Vim lub hauv paus los txiv keeb huam yuaj puag thaum ntuj txawm teb raug tsob noob neej lub hauv paus, noob neej los no yeej qhov phem yeej txeeb tau qhov zoo los lawm ces luag thiaj li muab qhov phem phum rau tus neeg phem no los rau keeb tiam neeg no ces thiaj li huas txoj kev, tshawb txoj kev ua zoo npaum twg los thiaj li pheej muaj qhov phem nrog rhuav tas zaj tas zog zoo li no na. Ib yam nkaus li hais qhov loj yuav los piv rau qhov me, ib yam nkaus tus neeg tub sab. Peb txoj kev ua neej no lub hauv paus ces yog neeg tub sab ntag na. Piv tab sis mas yog ntag, raws nyuag yaus ntaus nqi thiab hnov li kev npau suav, tus neeg tub sab lim hiam na. Ib yam kev mus ua, peb mus ua ib yam dab tsi ua hauj lwm, mas leej twg ua ntej, luag yuav tsum txheeb tus ntawd ua ntej. Tab sis tus neeg phem neeg lim hiam mas nws txawm tuaj tom qab los nws yuav mus txeeb luag ntej na. Ces koj txeeb luag ntej lawm ces luag tus tswv ntawd luag yuav tsum, yog qhov yuav nqi ces luag yuav tsum yuav muaj ib qho nyuab rau koj no na. Los yog luag tsis yuav los luag yuav tsum hais ib qho tsis zoo rau koj. Los yog ib yam tias ob qho khoom no kuv muab rau ob tug me nyuam no, tiam sis nyias muaj nyias feem cuam. Yus yog niam yog txiv yus muab qhov twg rau tus twg los qhov no yog yus saib yus xyuas, tus hlob yus yuav tsum muab qhov hlob, tus yau yuav tsum muab qhov yau. Tab sis yog tus yau yog tus dwb lim hiam siab phem lawm, ces txeeb lawm, hla cai lawm, hla tus hlob xub ntiag lawm ces luag yuav tsum muaj ib qho nyuab rau nws. Ces tus neeg phem no mas txawm muaj qhov nyuab los yog thaum nws xav tau ces nws yuav mus li os. Tiam sis nws ua, nws yuav lawm ces yeej tau qhov niag phem tiag tiag los ua neej tiag tiag, ho yam khoom siv los yeej tau qhov niag phem coj los siv. Tsis muaj txiaj ntsig li, tsis muaj txiaj ntsig li, yeej nyuab rau kom coos kuaj uas nws siv tas nws qhov khoom los yog nws siv tas raws li qhov uas nws nyiam nws txeeb ntawd na. Na, peb txoj kev ua neej yeej zoo li no ntag na, kwv tij Hmoob na. Mas zaum no na, tag lawm na, tag lawm. Raws li nyuag yaus xav, lub ntuj hloov tag tus neeg phem ntawd lub caij lawm, ces txhua txhua yam phem yuav muab xaus rau qhov ntawd ces yuav pib tus neeg mloog lus qhov tuaj ces niam thiab txiv lawv mam li tshawb qhov zoo, muab qhov zoo rau nws. Tus neeg zoo mas luag hais li cas yuav li ntawd na. Peb tej me nyuam los yog tus twg mloog lus tus twg, hlub niam hlub txiv, mloog qhuab mloog qhia, peb yeej muab qhov zoo dua rau na. Tsis hais peb cov noob neej no ua neej hauv ntiaj teb no es lub ntuj saib xyuas zoo ib yam li ntawd. Mas peb niam txiv kwv tij neej tsa kom sawv daws, koj txhob muaj lub txim npog rau kuv, kuv txhob muaj lub txim npog rau koj. Koj txhob nrhiav qhov phem los txov kuv, kuv txhob nrhiav qhov phem los txov koj. Tsis muaj ib tug neeg twg yuav ntse, tsis muaj ib tug neeg twg yuav cuam, cuam ib yam nkaus, ntse ib yam nkaus, tab sis neeg mas muaj tus siab phem siab zoo xwb. Ho kev ruam thiab kev ntse ces ntse ib yam, ruam ib yam xwb na. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no, sawv daws yuav tau sib hlub txij hnub no lawm tod. Tus ho nyiam qhov phem los tsis txwv tsis txiav, txoj kev phem muaj lub ntuj ntsia ntsoov, txoj kev zoo muaj lub ntuj saib ntsoov. Tus twg nyiam qhov zoo los txawm tsis muaj leej twg yuav nrhiav ib txoj kev zoo rau yus los yus yeej tuav rawv qhov zoo, yus yeej tsis mus nrhiav qhov phem. Ho yog yus ua neeg phem lawm ces tsis muaj leej twg qhia ib txoj kev phem rau yus los yus yeej yuav mus nrhiav yus txoj kev phem. Luag txawm hais qhov phem qhov zoo los qhov zoo yus yeej tsis khaws, yus yeej mus nrhiav qhov phem tas zog coj los rau yus ev yus ris xwb. No mas txhua yam hais ib lo txuam qhov no hais tias niaj hnub no txiv Siv Yis Ntuj Neeb cov lus cem peb noob neej mas sawv daws tawm tsam heev npaum nkaus ua tsov ua rog. Tab sis kuj muaj ib feem kuj tsis tawm tsam, tab sis ib feem tawm tsam. Tab sis luag hais luag tej lus muaj feem phem feem zoo na. Tiam sis ua li kuv hais, tus neeg phem ces nws yeej mloog tau qhov phem los tawm tsam xwb, thiab tus neeg phem ces txhua yam nws yeej nrhiav kev phem xwb. Tsis tas li ntawd, dhau qhov ntawd kuv tseem yuav teb rau cov kwv tij neej tsa Hmoob phooj ywg nyob rau sab teb chaws Amelikas sab Yus Laus tim ko. Kuv tau uas hais ob peb lo lus rau txiv Siv Yis ces sawv daws kuj tau tawm tsam kuv. Mas mloog soj qab na, kuv yuav teb sawv daws tej lus sai sai no rau sawv daws hnov na. Zoo siab ntau. Thov kom peb tsoom neeg hauv ntiaj teb, tus neeg dawb neeg huv, neeg zoo mloog tau qhov zoo coj los ua kuj ua tshuaj, thiab coj los txhawb siav txhawb pa txhawb dag txhawb zog txhawb roj txhawb ntshav, thiab thov kom lub ntuj txi teb niam nkauj hnub nraug hli, lub ntiaj teb tus tswv txiv yawm suab niam paj saub nrog saib xyuas tsom kwm kom tus neeg zoo muaj nqaij toog txhav hlau nyob tsis qaij zaus tsis qaug. Thov ua tsaug rau nej sawv daws tus neeg zoo.